teman-teman, hari ini aku pengen unboxing. Kita buka yuk. Apa ya kira-kira isinya, jadi penasaran. Coba tebak kata teman-teman apa isinya. Ada susah sekali ini. Kita buka ya guys. Ini susah banget ya. Lihatin, ini ada lakbannya segala. Aduh, susah sekali. Nih lihat ya, coba tebak-tebakan apa isinya dan buat apakah ini dia. Kita taruh sini dulu. Kita buka deh. Kita buka nih dari sini. Dari sini buka. Nah, sudah kebuka nih teman-teman. Coba sekarang belum deh. Ini belum kebuka, susah sekali ya. Nah, ini belum kebuka. Oh, inilah kaban. Wow, isinya baju. Baju siapa ya? Coba kita buka ya. Wow, gede sekali. Wow, baju guys. Liatin. Wow, bagus banget. Oke, hari ini aku segini dulu ya. Dadah.